Class 10 tei 12 pre-board question paper leak wngmano twinai swrang salo Tipra Motha Sikha Porshad haikheba TBC ni President Dhananjay Kumar Chaudhary ni thani thangwi deputation rwkha TSF. O salni deputation rwthani manjakha TSF Town Committee ni kasku Monish Debbarma, manjakha Advisory Committee ni yasu kasku John Debbarma no khobwi kubuni adongrok. Deputation paimani yagulo kotor thumnani bwskango darak sidak wngwi yasu kasku John Debbarma sakha, TBC bwkhaktwi obotwi khe pre-board ni question paper leak wngmani bagwi haba nokni sebuk khainairokno responsible. Bo teibo sakha, obotwi hai chaya wngwi tongmani no board ni president dadi dodrok khe cherwi naina nangthung, tamni hwnle abo chwrairokni life haikheba thinang bai thwngma kwlaikha. Obo hai selengma singcha lachima singcha patimung phainai salo ta wngthung. Aboni bagwi kwrai yapri sejakna bagwi chwrairokni thinangni kokno uansuk tongna bagwi bo kok sakha. Bo teibo sakha, TBC o Roman horop bai question paper swnamjakna wngthung Kokborok exam ni bagwi. Abono uansugwino tabuk TBC ni bwkhaktwi yapri sejaktwng hwnwi bo koktwma thumnai bwskango kok tarwkha. Ke obono norok jotono saimano. Agi bo chwng Roman script twi bo andolon khai tongo. Tini bono haino swng paio. Bomtwi status bomtwi print na khai khe. Print ni abo to bo tak saya ko. Question paper jephuru print khlainani final examination ni bagwi Tripura board o. Amo borok expert rokno tini print khlainai. Kintu chwng abo tabuk status saimaya bomtwi. Tai kaisa hwnkhe obono chwng saimano pre-board exam choli tongo, pre-board examination choli tongo, class 10 bai 12 ni. Hwnkhe tini tamo wngkha, chwng saimankha je question paper leak wngkha. Hwnkhe amo belai chaya, chwng bo kok salaikha, omo twibo. Kintu o matters to secondary education department. Abo chwng secondary education department o thangphinai. Tamo khe bai khe leak wngkha. Kaisa aswk exam conduct khaio. Chwng nugo chakri ni obo question paper leak wngo, aro bo leak wngo, state o bo wngo, state o bisi bang wngo. Naikha khe chwng tamo nukha khe je rang gwnang question paper pai exam rwano. Amo to belai chaya, rang gwnang phano wngthung, kwrwi phano wngthung. Kwrwi borok rok ni bagwi tamo wngnai. Tamo tike khaimani amo belai chaya. Je question paper leak khainai nwng phalwi question paper phalinai kaisa conduct khaimani amo to chaya. Suru, amo suru kwrwi gwnangni bagwi simi ya. Kintu amo belai chaya. Leak wngkha khe amtwi khe chwng proshno phalwi tongo. Amo khe belai chaya je mano je eligible borok rok borokni bagwi maya wng thango. Amo bagwi amo khe belai chaya. Nao tabo boro thanai wngkha? Tabuk secondary education department. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।